عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في votre chaîne YouTube Unboxing TN. اليوم جبنا لكم اول تليفون quad caméra في ال marché. تابعونا باش تعرفوا اكثر على التليفون هذا. Donc Samsung Galaxy A9 موديل 2018، واللي هو يعتبر من ال moyenne gamme، اعلنوا عليه في اكتوبر وخرج للسوق في نوفمبر. بالنسبة لل design، اول حاجة اللي لاحظوها في التليفون انه بدلوا بلاصة ال bouton Bixby ولا وحده، وال bouton power وال bouton volume ولاو مع بعضهم، وهكا تولي ما عادش تغلط كيما في ال S8 وال S8 Plus وال S9، في عوض تنقص قرص في ال volume تنسى القرص تاع Bixby. التليفون هذا مصنوع من ال glace avant et arrière، ال contour en plastique، les cuir en arrière اللي يخليه مرتاح في اليد، والشيء هذا يخلي التليفون هذا ياسر premium ويعطي un look exceptionnel. وكيما نلاحظوا التليفون هذا destiné للناس المغرومه بال social media كيما الانستغرام وسناب شات، واللي يحبوا يتصوروا برشا. هذه هي اكثر حاجة عملت عليها سامسونج في ال marketing نتاع l'appareil هذه. Donc نتعداو لل display، نلقاو 6.3 pouces Super AMOLED 1080 x 2220 pixels Full HD Plus 392 pixels par pouce، وبالطبيعه ال présence نتاع ال Always On Display. نتعداو لل plateforme، كالعادة كيما اي تليفون جديد يجيب الاندرويد 8.0 Oreo مع surcouche Samsung Experience. بالنسبة لل hardware نلقاو un processeur Snapdragon 660 14 nanomètres octa-core 4 fois 2.2 GHz et 4 fois 1.8 GHz. وبالنسبة للجرافيك التليفون يجيب Adreno 512. ال RAM selon version اللي باش تشريها، فما version 6 Go de RAM et une autre version 8 Go de RAM avec 128 stockage. La capacité est extensible via carte SD jusqu'à 512 Go à travers un support dédié ليها هي. Donc نجم تحط deux SIM و carte mémoire en même temps. وبالنسبة لل batterie مش نلقاو عندنا 3800 mAh 100% تكفي une utilisation بين gaming و social media و connexion selon الاستعمال نتاعك. ال performance اللي بالطبيعة باش تكون خارقة العادة grâce لل combinaison RAM وال processeur اللي باش تعطيك une performance exceptionnelle في ال moyenne gamme، و bien sûr l'absence نتاع ال lag presque في les applications الكل القوية، حتى في ال gaming كيما ال PUBG، Fortnite، les applications نتاع ال social media، expérience parfaite les utilisateurs. نتعداو لاهم نقطة في التليفون هذا واللي هما ال quatre caméras principales. اول كاميرا نلقاو 24 mégapixels avec une ouverture f1.7 واللي هي wide caméra. الكاميرا الثانية 8 mégapixels avec ouverture f2.4 اللي هي ultra wide caméra، تصور كيما ال GoPro، mais التصوير يخرج مزيان كاين في الضوء. والكاميرا الثالثة 10 mégapixels avec une ouverture f2.4 2 fois optical zoom. والكاميرا الاخيرة واللي هي الرابعة 5 ميجا بكسل اللي هي ال capteur de profondeur واللي تعطيك l'effet de flou. بالنسبة للفيديو هي قادرة باش تصور des vidéos 4K avec 30 images par seconde ou Full HD avec 30 images par seconde. نلاحظوا انه par rapport لل Samsung Galaxy A7 موديل 2018 زايدة كاين الكاميرا 10 ميجا بكسل واللي هي 2 fois optical zoom، والفيديو يسجل ب qualité خير، mais نحاو ال EIS واللي هي electronic image stabilization اللي نعتبرها importante اكثر. في الكاميرا نلاحظوا plusieurs autres modes كيما mode optimisation scène واللي تحاول تحسن في les couleurs selon l'objet اللي تصور فيه. نلقاو كيف كيف ال mode super ralenti موجود، وال AR emoji كيف كيف موجود. نتعداو تو للكاميرا سيلفي واللي هي 24 mégapixels avec une ouverture f2.0 HDR، وبالنسبة للفيديو Full HD 30 images par seconde. نتعداو لل capteur d'empreinte اللي نلقاوها في l'arrière. بالنسبة ليا احسن بلاصة ينجم يكون l'empreinte موجود، وال Face Unlock كيف كيف disponible، وال présence نتاع ال NFC و Samsung Pay كيف كيف disponible، mais ماهيش dispo في تونس. Donc بالنسبة ل Samsung Pay لازم تستغلها في الخارج. ونلاحظوا ال USB 2.0 Type C موجود مع ال fast charging. التليفون هذا خرج ب trois couleurs، caviar black، bubblegum pink، lemonade blue.. كما لاحظوا التليفون هذا يقرب ياسر لل haut de gamme من ناحية ال prix وال performance، mais ماهوش haut de gamme puisque contour من البلاستيك و processeur 14 نانومتر وما فيهش wireless charging وماهوش waterproof. كيف كيف بالنسبة للصوت ماهوش stéréo، mono. donc ماذا بينا كانت الحاجات هذه disponibles puisque السوم نتاعو يقرب ياسر للسوم haut de gamme. وهكا نكون وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش تحطوا لنا des commentaires تقولنا فيه شنو رايكم في les caméras نتاع سامسونج جالكسي A9، شنو رايكم، est-ce que تاخذوا تليفون haut de gamme ولا تاخذوا التليفون هذا على خاطر الكاميرات نتاعو. ما تنساوش كيف كيف تعملوا partage، subscribe وتابعونا sur فيسبوك وانستغرام. À bientôt.